Ro hami tulangmuna, apala tulang ni pangoli dison. Na ro hami sian Tanjung Pinang dohot na adong di Pulau Batam. Jadi, dohot angka rombongan punguan Toga Simatupang na adong di Pulau Batam, Batu Aji, khususna Batu Aji. Jadi parjolo hudokhononku tu di hamu, laengku dohot itongku. Mauliate ma di Tuhan, ala denggan do sude ulaonta sadari on. Sai ganjang ma umurmuna lae, dohot hamu ito. Sai saur matua ma hamu haduan manangodogu angka pahompu sude. Da itongku da, bege ito. Olo. Jadi asa sehat-sehat ma bote di hamu lae dohot ito. Sai ganjang ma umurmuna, sai saur matua ma hamu di haduan. Di ho, Gibson, dohot si Retta, berenami. Na ro marhuta na dao, alai dison do natorasmu ate, apala bapakmu dison do. Tadi sudah kalian dengar pemberkatan di gereja tadi, ya, yaitu kalian harus ikut apa yang dikatakan oleh pendeta tadi, itu menjadi sulu-sulu, menjadi patokan untuk hidup, ya. Dan di sini juga saya sampaikan sama berenami Gibson, ya, kau anak yang nomor dua, ya. Masih ada kakakmu. Kau doakan kakakmu cepat juga nanti, ya. Oke, sama Retta ya. Inilah tulang yang datang dari Tanjung Pinang. Ya, dua tulangmu kandung. Satu di Tanjung Pinang, satu di Batam. Ya. Jadi, panjanglah umur kalian, sehat-sehat kalian, dan cepatlah dapat momongan, ya, supaya bapak, mama bertambah sehat, ya, bertambah gembira, ya. Itu suatu keinginan dari bapak. Hari ini bapak sudah dapat ulos tingting, ulos apa? Pasamot yang seperti tulang pakai ini, ya. Jadi sangat, sangat luar biasa, Bapak. Ya, dan jadi tadi juga tuh tulang lihat semua undangan luar biasa. Puji Tuhan, itu semua berkat anugerah Tuhan, berkat Tuhan ikut campur, dohot di laengku, dohot itongku, i ma sada pasu-pasu di hamuna saluhutna. Jadi, ala hurang pas do di hata, karena hata umpasa, umpasa ma dohot tu tulangmu, tulang na adong di Batam on. Gabe jala horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Mauliate jumolo tapasahat tu Amanta na Debata, dilehon di hita songon panutur ni on las ni roha manggomgom hita saluhutna sahat tu ujung ni ulaonta. Tarlumobi di hamu raja ni amangborunami, mandok mauliate godang hami saluhutna tu hamu. Tongtong hamu ditiroi hamu tukar pikiran hamu. Suang songon i nang laenami na sian Tarutung, sian Siantar, angka itonami, mauliate. Di haroromuna saluhutna, boi hita pajumpang bohi di bagasan hasehaton. I ma songon mangulahon las ni roha, i ma di berenami si Gibson. Mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu, diramoti hamu saluhutna, baik pe marsogot haduan na naeng mulak tu Tarutung manang tu Siantar. Asi roha ni Tuhanta ditumpahi ma sude saluhutna pardalanan. Suang songon i do nang di hamuna laenami, itonami di bagasan tingki on. Tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala simpul do ulaonta di bagasan tingki on dohot las ni roha dame. Antong songon hata ni natuatua ma dohononnami tu hamuna. Andor hadumpang ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot itongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i do nang di ho bere Gibson, Tresia. Bahwasanya mungkin udah seharian lama kali kan. Beginilah sampai nanti maghrib. Ya, bersabar dan bertanggung jawab. Ini pemberkatan nikah. Semoga langgeng rumah tangga kalian melalui pemberkatan nikah tadi pagi. di gereja yang kudus melalui hamba-Nya. Ingat kalian pesan dan poda itu yang dari pendeta itu. Anggiat ma hamu sehat-sehat tu joloan on, ndang tiur pardalanan ni langkamuna. Songon i do, songon hata ni natuatua dohonon nami. Eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata na martua, horas hamu tongtong diparorot. Tubuan laklak ma hamu. Emma tutu. Tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Sahat-sahat di solu ma, sahat tu Tigaras, toho di rondang di bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat gabe jala horas, tongtong diramoti Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta. Ia. Jadi mauliate ma di parsaoranta, mauliate ma nang di Tuhanta. Di gokhon dohot joujou ni ibotonami dohot laenami, na sahat do tu tongatonga ni punguanta Toga Simatupang na gabe i. Ala ni i do haroro ni punguanta di bagasan ombas on, tangkas ma tutu di las ni roha ni laengku nang ibotongku, dohot do saluhutna pomparan ni ompunta marlas ni roha. I ma berenami, naung manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Dari Punguan Toga Simatupang mengucapkan selamat berbahagia, bere, ya. Semoga rumah tangga yang berbahagia ke depannya diberkati Tuhan. Apa yang bere cita-citakan, Tuhan cepat kabulkan. Jadi, ito, lae. Molo tung pe holan hami nuaeng dison sian BPH Pusat, anggo angka anggota ni punguanta nangkin, nga parjolo nasida, i ma di na laho panumpahion songon pasahathon ganti ni ulos ni nasida. Jadi so tung manarita rohamuna dibereng hamu hami dison holan BPH Pusat na ro on nuaeng, dohot ketua sektor, uli las ma roha ni laengku. Sai anggiat ma tutu siganjang umur ma laengku nang songon i ibotonami. Martambatamba ma tutu silas ni roha nang songon i tu joloan on. Suang songon i berenami ya, bere kami ya. Ya, inilah punguan dari tulang Toga Simatupang yang ada di Batu Aji. Ya. Selamat buat bere kami. Jadi dohononnami, asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat na tu bontean. Nunga sahat, jala pasahatonnami ma ulos. Ulos siganjang rambu nang songon i ulos na hapal. Asa las ma daging nang songon i tondi ni berenami, ba Tuhanta ma na mangaramoti. Jadi molo tung pe songon on na boi dipasahat hami. Pasahat hami ma ra tu tulang na laho manjalo. I do? Iya. Boha tulang, naeng tu gondang ma jaloonmu. Santabi tulang. Iya. Asa lempang perasaannami. Mandok mauliate hami tu hamu hulahulanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu hulahulanami Simatupang. Dilehon hamu do hata gabe, hata pasu, dohot di angka tangiang. I ma tu ianakkonnami dohot parumaennami. Ndang tarbalos hami rajanami sude, di angka na uli na denggan naung pinasahatmu tu hami. Tuhanta ma na mambaloshon na uli na denggan tu hamu hulahulanami saluhutna. Nang di na mardomu sirang pe hita annon sian tongatonga ni bagas on, Tuhanta ma na manjoloi langkamuna, sahat hamu tu bagasta di bagasan las ni roha. Dung sidung hamu annon tulang, hulahulanami pasahathon ulos holong. Molo tung pe so boi marbungabunga tanganmu tulang, hulahula hubaen hami. Tuhanta ma i angka na manambai, i angka pasupasuna, asa sititip ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe, na boi pasahat pamoruonmu, las ma roha ni badan dohot tondimu. Tuhanta ma na mamasumasu. Hupasahat hami ma tu hamu hulahulanami Simatupang. Iya, mauliate.